Desde el inicio siempre escribí sobre el amor, pero últimamente he escrito cosas más profundas. Entonces, ¿Como filosóficas? ajá, como más profundas sobre la vida. Hay una canción que tengo que se llama Quiero morirme y es Ay, literal dice eso, pues. Entonces está fuerte. es una canción muy fuerte pero es profunda porque no, o sea, sí habla del hecho de que no quiero estar en este espacio, pero al mismo tiempo que te quieres convertir en algo como más grande de lo que, no sé, tú sientes que es más poderoso que tú. Entonces es algo muy profundo, pues me voy del amor y de cosas así un poco más intensas. Uy, ¿la podemos Últimamente. escuchar? ¿Ahorita? Sí. ¿La toco? Sí.